رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьайыр, къардашлар, бу мажлис къабул болсун, я Аллагь, я Аллагь. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам токъташгъан гьадиси бар. Ким адам эртен вакъти уьюнден чыкъса межитге багъып, илмудан, бир затдан пайдаланмакъ учун, не де башгъаланы уьйретмек учун, шогъар умра къылмакъны савабы болажакъ деп айта. Ким адам ахшам вакъти межитге барса, илму охумакъ учун, не де халкъгъа пайда бермек учун, шо адамгъа гьаж къылмакъны савабы болар деп айта. Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Бугюн Дагъыстанда турап-турап туруп гьаж къылдыкъ, алгьамдулиллагь. Гьаж къылмакъ учун харж герек, заман герек, вакъти герек. 6-7 гюн гете гьажны ишлерин эте туруп, мунда жыйылып, мажлисде де олтуруп, Аллагь жалла жалалугьу тамам болгъан гьажны язылажакъ, болажакъ деп Пайхаммар сююнч берген. Дагъы уллу сююнч бармы? Алгьамдулиллагь. Барыбыз да тамам болгъан гьажлардан къайтайыкъ, къардашлар. Бир. Экинчилей де, къардашларым, бидъалар деп айтылды, нече де рубаялар берди. Къарагъыз, كل بدعة ضلالة. Бары да янгы зат, Пайхаммарны заманында болмай, артда этилинген затны барысы да адашма, барысы да жагьаннамда. Гьадис олай айта, гьадис. Гьали шо гьадисни англамакълыгъын, англамай къоймакълыгъындан бары да Пайхаммарны заманында болмагъан затлар, бугюн бары да этген адамлар жагьаннам агьлулар деп, бары да гьукму гесген, капир этген, динден чыгъаргъан, жагьаннамгъа иблис, шайтан гьаракат эте халкъны, бусурманланы жагьаннамгъа гийирме, ислам динге къыйышамы, къыйышмаймы, англама да англамай, тергеме де тергемей, бары да халкъ шу гьадисни тюз англамагъанлыгъындан бары да динден чыгъарып, халкъны да жагьаннамгъа онглата. Шайтангъа кёмекчилер. Гьали, къардашлар, куллу деген сёз, бары да деген зат, араб тил бай тил, араб тилде куллу деген зат геле бимаъна баъду, бир-бир деген маънада деген. Бары да деп къоллангъанча араб сёз, куллу, бары да. Шо бары да деген затны грамматикагъа къараса, куллу деген сёз бир-бир ерлерде яртысы, бирлери деген маънаны да бере, куллу деген зат. Гьали къарагъыз, бидъаланы пайлары, борч, сюннет, барын англатды. Гьали энни, къардашлар, Аллагьу Таала Къуран аятында айта: تدمر كل شيء. Мен олагъа янгур йибердим, балагь йибердим о халкъгъа, бары да, куллу, бары да затны пата-пурукъ этеген, ёкъ этеген. Бары да затны ёкъ этдим. Арш ёкъ болду, курсийлер, лавгь, къалам, кёклер, малайиклер, жинлер, инсанлар, бары да гьалек болдуму? Яда шо къавумну айтамы? Мен олагъа йибердим дей балагьны, бары да затны ёкъ этеген. Олай болгъан заманда бары затны ёкъ этмеген чи. Бары да затлардан бир аз затны ёкъ этген. Шо къавумну ёкъ этген Аллагь. Гёрдюгюзмю? Аллагь оьзю Къуранда эсгере бары да деген сёзню, амма бары зат ёкъ болмагъан. Бары да деген зат бары да затгъа гелип къала эди буса, кёклер, ерлер, аршлар, курсийлер, бир зат да къалмай, барын да бузажакъ эди бир янгур. Англадынгмы? О саялы англамайгъанлыкъдан бола, вагьабизм деген ёкъ, шу бары да айтылагъан, сёйлейген, бары да хилаф, алимлер булан эришеген масъалалар, барысында аслусу билимсизлик. Шону сёйлейген адам динден англаву ёгъун гёрсетип къойду Аллагь. Англавлу болгъан буса, алимлени алдында олтургъан буса, гьадислени алимлени алдында авзундан эшитген буса, шо ёлгъа да тюшмей эди, шолай авзундан да сёйлемежек эди. Гьали энни куллу адамланы бийи, пайхаммарланы бийи, бары да пайхаммарланы да, инсанланы да оьзю учун яратгъан Аллагь женнетлени, инсанланы Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам тюгюлмю? Гьали бирлер айта, олай шогъар сююнюп къалмагъыз, мавлет этмегиз сююнюп. Пайхаммарны сююнюп, шогъар шат болуп мавлет этсенг, бидъа этесен, жагьаннам агьлюсен. Субгьаналлагь. Ва нечик? Шунчакъы куллу адамланы бийи булан сююнсем, мен жагьаннамгъа бараманмы? Ону макътап этмеге ярамаймы? Огъар назмулар охума ярамаймы? Ону эсгермеге ярамаймы? Тувгъан айын эсгерме ярамаймы? Шуну эсгерсенг, жагьаннамгъа барамысан? Куллу адамланы бийин. Гьали энни Аллагьу Таала Къуран аятында айта: بسم الله الرحمن الرحيم. Бизге борч эте шондан шат болмагъа. Борч эте. Мавлетге далил бармы деп сорасагъыз, Аллагь борч эте. Не дей Аллагь жалла жалалугьу? قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Сен айт дей олагъа, я Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам. Олар Аллагьны сыйлылыкълары булан, Аллагь оьзлеге берген, Аллагьны рагьматы булан шу эки де затдан сююнсюн деп айта. Аллагьны сыйлылыгъы, алимлер айтгъан, ислам дин деп айта. Аллагьу Таала берген рагьматдан сююнсюн дегенде, рагьмат кимдир? Къуран аятлагъа маъна бере болгъан алимлер, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам башгъа Къуран аят булан, башгъа Къуран аятына бу рагьмат деген затны